Саламатсыздарбы достор, мен Азербайджан областық Бириккен ооруканасынын травматология бөлүмүндөмүн. Кече ушул тажик тараптын укук органдары тарабынан ушу башына кап кийгизилип, уртокмукка алынган жаран бүгүнкү күндө травматология саламатсызбы бөлүмүндө дарыланып атат. Азыр ошол окуянын чөө жайы тууралуу ошол Айдаровдун өзүнүн оозунан уксак. Саламатсыздарбы? Жакшы, рахмат. Балдарсыздар, сиздер? Yüz менен жүгүрбөз да. Yüz менен малдын yüzü менен кетеңиз, бирок тасалып турсуз. Ушу аксакал эле. Саламатсызбы аксакал, жакшысызбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Сиз карап жатасызбы? Баласы. Анда аксакалдын өзүнүн үмүтөйбү? Кандай окуяны боюнча айтып берсе бизге. Ошо болгондой атат. Не кылат экен? Ошо болгондой эле айтып бериңиз. Кандай болгон болсо ошондой эле. Кайсы жерде сизде ошо органдар тажик тараптын Азыр аксакал токтосоңуз эшик жаап коесуздарбы 5 минутка. Өзүңүздү тааныштырып, анан кайсы айылдын тургуну болосуз? Ошо күнү сиз мал кайтарып жүрдүңүзбү? Кантип ошол тажиктин укук коргоо органдарынын колуна түшүп калдыңыз да? Мен Көкташ кыштагынын тургуну боламын. Айдар Жорубай. 1956-жылы туулган. Мен пешин окуйун деп келип турсам, Новаз байланган жерде жок экен. Чыгып, şu Тажиктин көчөсүгө кирилип, издеп барсам кармап алдылар да. Шеетте коңшулардан Мураттын баласын билем. Калганы бүт иштеп жаткан 7-8 адамды кармап, тутумдан кармап, капты башыма кийгизип, буркалта кылып шееттен дуалдан дуал сүдүрөп кеттилер да. Апары бир караңгы жерге киргизди да, подвал эми. Тургандан кийин көрдүм, подвал экен да. Мектептин подвалга киргизип. Жип менен байлап, чинжир менен байлап, sen Kırgızistan'dan оппозиция olup geldim de Tacikistan'a, deputaslık kılıp bıçak menен uram dedi de. Anam bunun yüzünü aytışka tur geldi de, ayttım da, buraya gelgenden keyin. Ne dep ayttınız? Ben koy juguramın, aytsan koy juguramın dep telefondan ele jarığı o görünüp durat, başka hiç nese görünmeydi. Aytsanız koy juguramın, men özüme koy juguramın de. Şöntüp 2 jolu 3 jolu urup teyip şundayga moynundan buğup, çinjir menен putumdan tartıp koygon, kollarımdan. Оппозициямын деп айтың dedi. Şol tursam şol özlerinin melisalar kettir. Biz siz kartana ekensiz aka ündöğün topunan olup ketmesin, ölüm bolasın. Biz sizi uyuңuzga aparıp koyabız dep şu участкалары jiplerdi çeşdi dağın, eşik apçılıp betlerini juu dep halbisede platensida apçılıp juudurdu. Başlarından beri bir köy eken de. Azıram şunday çıkıp jatat dağın de. Naglargayam. Anda çakıp nemelerdi koyup oturabız. Şol bolgonu. Tajikistan'dan kayсы айылына алып кетишти sizde? Şol da bizim aldığımız ele komşu da şu mekteplerine apargan da. Көкташтагы? Yok, özlerinin Samanyolu'nda özlerinin mektebi var, Mayıskilip özlerinin mektebi. Koңшулар эле. Сизде болсо ошо Кыргызстандын оппозициясымын деп айтып видеого тартыштыбы же жөн эле? Şu telefonga endi ana şu telefon jarık ele болуп турат, менде башка көрүнбөйт да кызым. Мен бар жок кийгизип. Кап кийгизип койгон. Каптарды кийгизип, 2 кап кийгизип койгон. Onu jip менен оозунан, кыйык менен байлап койгон. Шундайга. Монаяктарынан, колдорунан шундайга тартып, путундан тартып байлап чыган. Чинжир менен, jip менен. Hiç кыймыл жок. Да. Kıymıldağın deydi, kıymıldasanız urağı deyip, teyip, onu ayaklarıma tepti, yanıma tepti. Çünkü aytın, biz tartı olayık deyip, opposisiyamın deyip ayttım da nan. Mesela uru ergendeki men bıçak menen soyamın dedi, vur dedim, bıçak menen bıçak vur dedim. Tajikçe söyleştinizdür mü? Tajik kaldığımda durat dendi. Yok, siz Tajikçe düşünüyorsunuz. Men jarımın, Tajik jarımın kırgız kılıyor söyledim. Düşünüp durat olar.
Şol bolğon. Ошо сизди кармаганда тааныйсыз да ошо тажиктерди туурабы? Кармаган şol Murattın balası birinci karmagan şol başkasını tanıyan Tacik bu? kapı giyip koyganda. Тажикпи Мурат деген? Tacik, Murat деген bala. Koğuşlardan da. Koğuşlardan. Atını bilbeyim. Анан Birinci karmagan bileyim şol. ошол сизди ушул мен Кыргызстандын оппозициясымын деп айтып мажбурлагандан кийин ошо сөздү айттыңыз. Анан каптарды чечти. Baylagandan keyin şunu jakıl vurdular. Köterüp geçen köterüp apardılar, kayıt kapardılar şu. Keyin tursam şu мектептин эмеси апарган экен dedi. Ошону айтканыңыздан кийин сизди бошотуп, ошо чегарачылар алып келип койду Тажикстандын же милиция кызматкери? Тажиктердин милиция кызматкери мына сиз лейтенант кара машина менен алып чыгып сиз жашыңыз өтүп калыптыр, тополон болбосун, өлүм болуп кетпесин, үйүндө ойлоп коюң, биз үйгө апарып ташайык dedi. Men aytdım men korkup maşinaga inbedim. Mesela mine verin, men oğlunuz olan, balanız köşede turat, sonun aldığa aparamın. Yani İngiliz maşina menen şey tartıp aldılar. Үйүңүздүн жанына алып келип коюшту. Үйдүн жанына эмес, көчөгө, центральный көчө өздөрүнүн көчөсүнөн бери качып алдылар да. Чыкса балдар бар турган экен, чектен машинага салып. Скорый чакырдылар жолда. Азыр өзүңүз кандай сезесиз? Кайсы жагыңызда көп урду? Колдоруңуз доо эмес. Мына ошо мына шактарды көп өрттешегенде эстиген ошо бир сомдарында. Буттарыңыз Буттардын башыга чейин тирип түшөгөндө ошо бөйрөктөрдөн бери. Бир экинчи Поталин валсиде. Сиз жубай болбосо? Мен Кыркташ айылынын тургуну болом, Мустафа Салыбай участкасынанмын. Saat 1:30 çamalarında şu peşinge kele жаткан жерде бул новаз жок деп келдер айтып калыптыр. Мен үйдө жок эдем. Бул таратыл пешин окуган арасында эле көчөгө жүрүп чыкса, şu биздин жолубуздан Ылдый-Мазанада көчөсү бар да, şu көчөдө изи кетиптир. Бул алаңда издеп чуркабанан кийин ылдыйга түшүп, из менен көчөгө чыкканда бул новаз шундай айланып, жокорку көчө менен айланып качып жокото кетти. Бул şu из менен барганда 7-8 kuruluşlu olan. Şular bunu ey deyip bakırgan da buğa. Bulardan pata izlep жүрем деп öyle çıkığa çıksa, şu Murat Tacik koңuşu bulat etekte. Şunun balası arkasından жүрüp gelip kucaktaktı. Kucaktasa, ey sen beni niye karmaysın, sen Murat'ın balası olasın, ben mal izlep жүрем dese, arkasından bir sapsarıgına kişine bala kelip durup, vurup kaltaktap şey etti, aksakal adamdı. Bu koңuşuzluğa hiç kıyanatçılık kıldı bu yiğitler. Күч бербейт эле бечара. Жаш балдар келгенче келип көмүрдүн кабыны биттатыгы 3 катар кап менен бу мойнуга санжыр салып, иттин күнүдө иттей кылып сүдүрүп алып кетип анан. Бу кандай корду бу? Тажикстанда бу биз не иш кылыппыз? Бул аксакал болсо, олар менен жакшы мамиледе ата-энелери менен Muratты билет, Базарбайды билет, Абдыразакты билет, şu коңушулардын балдары да шулар. Стройкада келген, чаркыдан бир экиште келген. Булар келечекти ойлоп болсо, үйдү ойлосо, Emin bu samoydan olan kantip gelet. Misal için men baldarıma burada koymaydı da. Düşünmeyin bu birlikler ne iş kılıp jatat. Ana şeyti çeçip beriş gerek emi. Bitta köçe şu mazarga vargan yol var. Ana şeyti bizim yol dep kiretler. Hazır men müge barsam, ana şeytte turgan turbanı aldırıp taşlayayım. Zükre Hoca dep şu abutun yani atası gelip turbanı koydurgan. Topolon kılıp bir şeyten ötüp durak konuşu dep. Ana şeyti men şu birliklerden sorarım. Şeyti tosup taşlasın. Аяктан Тажикстанга суу кире ошо турбадан? Суу өздөрүнө өтө эки арык болгон. Мына азыр кирип жаткан биздин арыкты олар коюп кош арык болгон. Ошо Мурат билет эки арык экенин. Өздөрүнүн арыгын коргонго киргизип мәрза уруп таштагандагы биздин арык менен суу ичип жатат. Биздин түшкөн арыктар менен өздөрүнүн сууларын шеттен айландырып койгон. Азыр şu мен чоңдордон сурап элем, мына şu жер адистери ham билет, эки кош арык бар. Басит Мурат деген суучулар билет. Бу башкасы өлүп калган. Ayıt degen var ele, dağı bir nesi var ele. Şol arıktan hazır mazarın alından tosup bizge şeyti tosup beş gerek. Biz öte kıyın havada turabız. Öte kıyın havada. Koңuşular 5-6 üy bolsa, koңuşular men jakşı bolgon men baldarın kılgan işini kara. Misal için tagene jakşı bolup жүрген koңuşular dedik. Ata babalar birge ötken, bir arıktan su içken, bir jerde жаткан, mazarı yan bir bolgan. Emi kelip mana üçte jasap jatar. Tacik tizi degen sözdөн bölünүүдөн болуп жатат. Bu bizdin çoңдордон болуп жатат. Eğer de çoңдордон bol bolsa, bizdin çoңдор kişine şoyakka karap kayrılmasa bu iş boyut ele.
Kecha 85-86 yıllarda Tacikler yok edi. Biz kılımlar boyu yaşayan yerimiz. Ana şu mazarımızda bitti Tacik'in görü yok. Bu Samanyon'da gör yok oladın. Mazarı yok. Yemek yeri olur üstümdük kılıp, Ankalat'ta durup, Ankalat'ta biz vayenliler ne götürat misal için. Nege bizim kattalar şunu öyle koy. Bu yerge sere kirişke mümkün emez. Vayenliydi bizim Kırgızistan'da kirişleş gerek. Ana şu meclisin aldığa post koyup koysun. Onlar rast çünkü şu işte jasak Kırgızistan'da sıylavasa. Çıkarsın bizim yer tiş bektaşlarga. Biz 20 hocalık adamı yaşay. 80% elden barıp ötkönde nevrem durup taşlardı. Talpa kalan. Şola men nevremedi. Ben mektepten Mektep okuşularda da. Törtö de men nevrelerim. Bittası özüm nevremedi. Kaganın kaynalarım baldardı. Ana şu yol menen kelajaksa kızın yolda bulganda. Yemi kerim bana kargan çaldırıp jatar. Bular kanday avalda. Bu Hitler daha bu işti kanımız. Bu Taciklerga hiç kazan jakşılık yok. Hazır ayaklarda ya vurgan. Bir avsırımda vurgan. Anız geçen azağın tardım jüret. Ana şu jokorttu. Usta Salıbay'da. Azırgacha şonun canbaşı oluyor. Bular adamlık kasiyeti yok. Aksakaldı bilbese, ayallardı bilbese, bularga özüge jaraşa talap koyuşumuz gerek. Je tız yaşasın, je toktasın. Dalgaligi pasport rejim koysun çok komşulardı. Şuga geldi ya. Kattalarınız közü açılsın dağı, pasportu rejim kılıp yaşagandan başa kirmesin. Üstürege sadece kitini gana jerge. Bu kanday gabi. Bekle milise kana kirdi okuyor. Kiriş kakıları yok. Ankalap algan polyan algan bizim yolumuz, yerimiz yol bardığı bizdeki. Bolgan polyagana Taciklardaki. Vaqda satılıp kalgandığı için. Şonun için bizim kattalardan gözünü açıp üstünde kılış gerek. Anam şu Jokort'ta Usta Salıbay'daki iki köçönü tosu versin. Taciklarda aytsın. Jakşılıkta ötbögüler bana etti. Jokot kıladı. Biz tınç yaşayıp, biz 7-8 komşumuz tınç yaşayıp. Tınç yaşavasak tınçlık yok. Yemi yaşlaram kötörülüp jatar. Birinci yerge ıntımak kesin. Yeke kadim gede yaşağını Allah nasip etsin. Nasip etmey bular tınçımasa ana şişke barsın. Pasportu rejimde koysun meşritin aldığa. Men kattalardan şunu sorarım. Gubernatör tak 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 dep söyleyip ne için kavaramavay? Tilen okşayt. Tili çeçenin kolundan işte kekevey. Şonun için gubernatör gözün altındağı barıp çeçip versin. Taciklarga patkalını koyasın. Men şunu ötünüp ketemin. Yerime tınçlık versin. Intımak versin. Yerde tınçlık olsun. Jamanlıkты körmeygenler hile gayak. Negizi yenelik baktırılık kalan bütün elge. Şunu silerden ötünüm. Kattalardan ham ötünüm. Rahmat эже, чоң рахмат. Азыр кандай диагноз коюшту дарыгер? Эми травма алды деп жатат. Бул экинчи группада инвалид эле кызым. Bir hafta önce başım ağrıyor deyip. Azır bana bunu karayayım. Bu nereden gitti? Buğular. Onsuz da uykusu kaçık dayıvat değil. Azır bana 10 jak tararım, 10 yurt taşlarım. Ben alda karab jatayım desem karaya albayım. Balam kara oturat. Ben majbur videomun hazır. Emin ne diagnoz koydu emin doktorlar verdi. Emin bu gördüğüm bir jatat. Karab turat. Kargan çakta kıyın da yani balalığından kaltak görmegende Taciklerden görüyordu. Komşulardan görüyordu. Bu en cemennesi kıyonatçılık. Bunu yer kesilmeydi aşı taşlardan. Rahmat эже, сакайып кеттиң аксакал. Сакайып кеттиң аксакал, буюрса ушу сиздердин арыз муңуңуздарды, мына айткан сөздөрүңүздөрдү бийликке жеткиребиз. Мына азыр прямой эфирге дагы тартып атабыз. Жеткиребиз аксакал. Баласы болсун да? Сен ошо атаң урган кактан көрдүң, сыртка чыгып алып аягында. Азыр атаңсын карап жатасың да? Сен ошо атаңды каяктан көрдүң же ошо көчөгө таштагандан кийин сен барып алып келдиңби? Состояниясы кандай эле? Кыскасы биз шокун менен мындай эле билемесем. Кандайым жалкады эле, жоголуп кетти, бошонуп кетти. Үйгө келдим, сразу камерага карадым да. Биз ошо камера турганда ошо тайчтар жакка карап, ошо тайчтарга кирген болсо ошо камерадан көрдүм. Камерадан көрсөм ошо кирген экен, атам да кирип кетти. Нопас кирип кеткен, анан 1 сааттан кийин атам кирген экен. Анан нопас кайра чыгыптыр да башка көчөдөн. Андан камерадан көрүп турдук. Камерадан көрүп башка жакты издеп нопас таптып, бирок атам ошол жакка киргенден кийин мен ойлободум да, мындай ошо чалган кеңирле кирип чыгып турган жерибиз, комшулар менен Аллах бересе жакшы болуп турган эми. Кеңирле сүйлөшүп турган. Кийин кирсем, киргизген жактан мен жолдон комшум кайтады. Комшум кысасы кирбей эле коюң артан Газбек алып, мен баянилер бар. Сизден кармап кетип калат дегенден кийин мен ойлоп калдым да, значит бирөө кармап кеткен. Мен атам кармап кетти. Атаңды кармады деп айткан жок, Жок, айткан жок. Анан мен айттым, мен атам кармады десем, айткан жок да, жаныга кете берди.
Keyin sırtqa chiqdim, sразу участковыйlarga chaldim, aytingizlar endi. Сөйлөшүңүздөр. Не кылдык? Десем, keyin участковыйlar şu vaqtda şey dedi. Keyin участковыйlarga çaldı, участковыйlar keyin chiqdi, участковыйga kelген yok. Жарым 1 saatda kelgen yok. Mana keldi. Bir 2 saat, 3 saat degenden keyin alып chiqdi. Oşo urup durlar, başa saldılar. Oşol kol начальниги, şu Taystan'ın kol начальниги ben şu военный bir машина менен, jipke okşogan машина менен alып chiqdi, biroq qarabaqman qanday ekanini. Alып chiqqanda ham şu beti kolun juvup tur, biroq kömür qalsa. Şol bilgenizde şol. Keyin atamdan skoriyaga alып kelibdi. Atam öyle bir önde tanıttılar. Bir bala deydi, birinci kelip kalmagan deydi. Oşonu tanıttı, kalgan tanımatırlar. Kalgan panide şeyde гражданский kino olan deydi, ben bakap ballar gibi. Ben niye bilmeyse şu. Спортивный телосложение. Спортивный. Алдыңда жүрөтлөр ошерде мындай биз ойытта көптөгөн кылымдардан бери жашайбыз эми. Көргөндөн бери жашайбыз. Бардыгын тааныйбыз да 5 кол эле. Өз анклапта өз ойытта 20 кожолук тажик бар. 20 кожолук тажиктен бардыгын тааныйбыз. Ошо жерде стройкада жүрөт, анан мынайда жүрөттөр да, гражданский кийим алып, военныйлар гражданский кийим алып жүрөттөр да, типа. Асты военный форма болсо, үстү да гражданский ошентип жүрөттөр. Рахмат. Анан кече биз ошо атам туттурган эмеле келип, таждар нагылы келип, пулеметтер менен турду. Биздикилер ошо жок болду, ошондо пограндар турду, бирок жашынып турду, биз олар таждар нагылы эле пулеметтер менен келип, ошо биздин алдыбызда турду да. Ошо кайсы Дахмага келиппи? Дахмага. Өз негизи 2 жыл алдын бул жерге совсем кирген эмес да. Военныйга уруксат берилген эмес таждаргачы. 2 жылдан бери ошол алдыңкы бийлик, алдыңкы губернатор, азыркы губернатор эмес, алдыңкы губернатор уруксат берген да. Кирип ошол жактарга сот кылганга да уруксат берип койгон, кыргыздын жолдору менен басып. Биздин бийликтин да баягы не деп коет эми, мунуктугунан болуп атат да, жакшы деген. Рахмат, атаңыз сакайып кетсин, а? Рахмат жон. Азыр ошол дарыгерлерден Айдаровдун абалы тууралуу сурап көрөбүз. Файзин ака каякта жүрөт? Файзин ака. Файзин ака, саламатсызбы? Баш элесизби? Hatta söyleyeceğim. Yalnız kelde o pasta olan Каякта сүйлөшүп кайттым, ошол жана Айдаров боюнча. Мен сүйлөп берейин. Жаштасын. Кандай абалда келген? Кандай диагноз койдуңуздар? Анан бүгүнкү күндө абалы кандай? Onu sözünü söylemedim ben. Havalı kuralım nemesi kanday kelgen. Ben canlı жетегini çıkardım canlı. Onun işlemesi yok. Kanday kelgen havalı ile olmaz. Gelini görgen de. Sizler açık kanday olmaz. Oşonun demek haberi var. Данный момент kanday havalı. Kim barбы, брать? Саламатсың. Сулайман, сен караган окшойсуң, да? Сулайман карады эле? Bir kısım kesin şu kaldı. Yok hem ol kısıdansılar neme kılası. Эмесин билесиңер, историясын билесиңер? Kiriyorlar canında. Жок, эмне жерде сүйлөп берсеңиз болот. Olur. Рахмат жон. Өзүңүздү тааныштырып, анан ошол Айдаров больницага алынып келингенде абалы кандай эле да? Анан кандай диагноз койдуңуздар? Мен көргөнүм жок да. Кечтерине бар келип карап. Историясынан таанышпадыңызбы сиз? Историясынан ошо деп жазып турасыз. Историясын алып анан айтып бериңиз. Kimin yaptı? Айдаров.
Жорубай Айдаров деген. Keçе 18:25'te keçe günü. Дежурный врач кабыл алыптыр. Бек караңгы калып кеткенде бетиңиз. Айтыңыз. Биздин сыныктар бөлүмүнө keçe күнү 1-числонун saat 18:25'lerinde дежурный врач кабыл алыптыр. Айдаров Жорубай деген Көкташ айылынын тургуна түшүптүр. Анын алган жараты тажиктер тараптан, Тажикстандын жарандар тарабынан болуптур. Алар ошо Тажикстандын чек арасынын ичинде уруп сабашыптыр. Келген абалы ооруп экен. Бүгүнкү күндө лечениясын алып атат. Невропатологдор, көз доктурлар көрүп, керектүү дарыгерлер дагы консультация кылып, өткөндөн кийин дагы жыйынтыгы дагы чыгат. Рахмат жон. Ат, фамилия, должностіңіз жазып қойыңыз. Исенов Сулайман. Сулайман Исенов, а? Должность қандай болады? Жөнбі? Сыныктар бөлім дарыгер. Рахмат жон. Урматтуу достор, Жорубай Айдаровдун абалы жана ушул окуя боюнча сиздер түз эфирден кеңири маалымат алдыңыздар. Элемет чек арадагы абал тууралуу анан араак дагы сиздерге кабар беребиз.